Je prie pour mettre un jour une rude maîtresse, plus fauve qu'un jaguar, plus rousse qu'un lion. Je l'aimais ardemment, âprement, sans tendresse, avec possession plus qu'adoration. C'était ma rage à moi, la dernière folie qui saisit quand, touché par l'âge et le malheur, on sent au fond de soi la jeunesse finie. Car le soleil des jours monte encore dans la vie, qu'il s'en va baissant dans le cœur. Je l'aimais, et jamais je n'avais assez d'elle. Je lui disais, démon des dernières amours, salamandre d'enfer, ivresse mortelle, quand les cœurs sont si froids, embrase-moi toujours. Verse-moi dans tes feux les feux que je regrette, ces beaux feux qu'autrefois j'allumais d'un regard. Rajeunit le rêveur, réchauffe le poète, et puisqu'il faut mourir, que je meure, ô fillette, sous tes morsures de jaguar. Alors, je la prenais dans son corset de verre et sur ma lèvre en feu, qu'elle enflammait encore. J'aimais à la pencher, coupe ardente et légère, cette rousse beauté, ce poison dans de l'or. Et c'était des baisers. Jamais, jamais, vampire, ne suça d'une enfant le cou charmant et frais, comme moi je suçais au marousse et taïr, la lèvre de cristal où buvait mon délire et sur laquelle tu brûlais. Et je sentais alors ta foudroyante haleine qui passait dans la mienne et tombant dans mon cœur, y redoublait la vie, en effaçait la peine, et pour quelques instants on ravivait l'ardeur. Alors, fille de feu, maîtresse sans rivale, j'aimais à me sentir incendié par toi, et voulais m'endormir l'air joyeux, le front pâle, sur un bûcher brillant comme Sardanapale, et le bûcher était en moi. Ah, du moins celle-là sait nous rester fidèles, me disais-je, et la main la retrouve toujours, toujours prête, à qui l'aime et vite altérée d'elle, et veut dans son amour perdre tous ses amours. Un jour elles s'en vont, nos plus chères maîtresses, par elles, de l'oubli nous buvons le poison, tandis que cette rousse indomptable aux caresses peut nous tuer aussi, mais à force d'ivresse et non par la trahison. Et je la préférais féroce, mais sincère, à ses douces beautés, au sourire trompeur, payant les cœurs loyaux d'un amour de faussaire. Je savais sur quel cœur je dormais sur son cœur. L'or qu'elle me versait et qui dorait ma vie, soleillait dans ma coupe, était un vrai trésor. Aussi ce n'était pas pour le temps d'une orgie, mais pour l'éternité que je l'avais choisie, ma compagne jusqu'à la mort. Et toujours agrafé à moi comme une esclave, car le tyran se rive au fer qu'il fait porter. Je l'emportais partout dans son flacon de lave, ma topaze de feu toujours près d'éclater. Je ressentais pour elle un amour de corsaire, un amour de sauvage effréné, folle, ardent, cet amour qu'Égésippe avait dans sa misère, qui nous tient lieu de tout quand la vie est amère, et qui fit mourir Shéridan. Et c'était un amour toujours plus implacable, toujours plus dévorant, toujours plus insensé. C'était comme la soif inexorable qu'allumait autrefois le philtre de Circé. Je te reconnaissais, voluptueux supplice, quand l'homme cherche, hélas, dans ces mots oubliés de l'abrutissement le monstrueux délice, et ce n'est Circé, jamais assez à son caprice, la bête qui lèche tes pieds. Pauvre amour, le dernier que les heureux du monde dans leur dégoût hautain s'amusent à flétrir, mais que doit excuser toute âme un peu profonde, et qu'un Dieu de bonté ne voudra point punir. Pour bien apprécier sa douceur mensongère, il faudrait qu'en tout brille au plafond du banquet avoir caché ses yeux dans l'ombre de son verre, et pleurer dans cette ombre, et bu la larme amère qui tombait et qui s'y fondait. Un soir, je la buvais, cette larme, en silence. Et replongeant ma lèvre entre tes lèvres d'or, je venais de reprendre ma sombre démence, l'ironie et l'ivresse, et du courage encore, l'esprit. L'aigle vengeur qui plane sur la vie revenait à ma lèvre à son sanglant perchoir. J'allais recommencer mes accès de folie et rire de nouveau du rire qui défie quand une femme en corset noir. Une femme
Je crus que c'était une femme, mais depuis, oh, j'ai vu combien je me trompais, et que c'était un ange, et que c'était une âme de rafraîchissement, de lumière et de paix, au milieu de nous tous charmante, solitaire. Elle avait les yeux pleins de toutes les pitiés. Elle prit ses gants blancs et les mit dans mon verre, et me dit en riant de sa voix douce et claire, « Je ne veux plus que vous buviez. » Et ce simple mot-là décida de ma vie, et fut le coup de Dieu qui changea mon destin, et quand elle le dit, sûre d'être obéie, sa main vint chastement s'appuyer sur ma main. Et depuis ce temps-là, j'allais chercher l'ivresse ailleurs que dans la coupe où bouillait ton poison, sorcière abandonnée, ô ma rousse maîtresse. Bel exemple de plus que Dieu dans sa sagesse mit l'ange au-dessus du démon.